Hello guys, welcome to my vlog. Aadi kita yana ha Jagos High Cold Spring, may falls. Didi hini nga dapit ha may Jaro, Leyte. So, adi didi kanay nag-intro hiton mga kabagwakan, mga kasanaol. So, okay. Tara, let's go. So, amo ini mga kasanaol, tipakadi na kami ha sinisiring nga Jagos High Cold Spring ha may falls. Didi hini, adi gihapon ini didi hiton dapit hinin mga kabagwakan, di man didi, oh. Kita ninyo, tipakadto, di may-ada pa nga didi baga sikan kuan kanan bagat sapa nga inaagihan gihapon. Siguro ko kun mauran ini, mabaha-baha gihapon ini mga kasanaol. So, adi na, tipakadi na kami didi yana. Medyo baga harayo pa. Adi na, harani na kami. So, amo na siguro ini mga kasanaol. Aw, amo na gud man kay may-ada na didi mga cottage. So, adi gud man to diton mga kuan, kabagnasunan. Guba gihap ngay-an ini niya didi, an mga kakahuyan. Oo, tuman, no, nakikita niyo. Pero iya tubig, mga kasanaol, makuan, baga hin green. Malihaw gud man it iya tubig. So, salog ini hiya didi, mga kasanaol. Di, amo ini siring nira nga falls nga diri ini hiya malulubog tungod kay naawa siguro kun mauran, mabaha ini. Kusog it baha ini basta mauran. Kay it igbaw hini, mga kasanaol, mano, may igbaw niya didi. Baga hin pinaka, kun didto ha amon, baga pinakapangpang, mga kasanaol. Damo gud man didi, mga kasanaol, iton tawo tungod kay kuan, mapaso iton adlaw yana. So, kuan ini, mga kasanaol, inin Easter Sunday. Yana nga pagkapanahon, Easter Sunday. So, adi kami didi ha may falls hiton kanan Jaro, Leyte. Pay gud man didi, mga kasanaol, mahagkot iton tubig. Mga ganado la, mga siguro 10 minutes, hagkot ka na. Kailangan mo baga pumahuway anay paglinangoy-langoy. Muna, may-ada gihap nga di mga salbabida kay hara, kuan gud man, ini nga haluag gud man didi, mga kasanaol. It ira pwesto didi. So, maupay didi pagkadi hini nga mga karigusan kay diri hiya mapaso kay may-ada mga kakahuyan. So, nadugang gud an iya hagkot, mga kasanaol. Kita mo, mga kasanaol, may-ada mga kahoy hagtaas. Adi kami didi it bawbaw. So, ibibidyo namon tipaubos. Pero waray ngan hinaagi nga tubig. Adi it akon anak, nagbibinidyo niya kalugaringon. Oh, adto, video-video hira, mga kasanaol. Pero pwede ka didi, mga kasanaol, magpasirak hiton adlaw. Kumbaga, karuyag nimo kay may-ada man didi area nga waray kahoy. Pwede ka magbulad, ngada pagpaso-paso, mobalik ka na liwat ngadto hit tubig. Karigos ka na liwat. Amo ini it maupay nga resorts, mga kasanaol, tungod kay an kuan han tawo naaawas, diri sugad han mga resorts nga diri nakakaawas nga ada ngatanan an kuan han tawo. O mga boring, sigon ta na. So, adi na, mga kasanaol, nagtikakulop naman, mauli na kami. So, makadi na kami didi hiton ira area hiton agihanan pag-uli kay may-ada ngani didi balay nga nakasurat hin exit. Ada ka gud mismo butnga maagi, mga kasanaol. Makikita man ninyo niyan, mga kasanaol, kay aagihan namon. May-ada pa didi na mag-picture-pictures. Kay may-ada nira didi kuan, baga pinakapasyadahan. Di man didi, ini nga balay, an amon siring ko nga inaagihan. May-ada niya exit nga adi igbaw nakabitay, ato man, oh, nga yellow. Yellow ba? Yellow green. Adi na kami didi hiton kuan. Kay mga kakahuyan ini, mga kasanaol. Tikang hiton kalsada, imo pa babagtason tikadi. Mga harayoay pa. Pero maupay kay diri mapaso, may-ada didi karabaw. Mga sirong it lubi. So, adi na didi, an akon kuan, uyab han akon anak, didi, kuan, iya motor. Kay nagmotor la hira. Kay mas maupay gud man nga di ko may-ada service, mga kasanaol. Damo nga salamat hit kun hin-o man nakakakita hini nga akon video.